Teman-teman sekalian, paling tidak saya menangkap ada beberapa cara untuk membenahi BUMD kita. BUMD itu sebetulnya ibarat sebuah kendaraan. Kalau mesinnya dirakit dengan baik oleh si perakit, maka ia akan mampu berjalan dengan benar. Oleh sebab itu, perakit inilah yang paling sangat berperan dan perannya sangat signifikan dalam memperbaiki tata kelola dan upaya pembenahan BUMD kita. Siapa perakit itu? Perakit itu ya pemegang saham BUMD tadi, yaitu pemerintah Provinsi Riau. Yang paling penting untuk dibenahin dahulu adalah alam pikir pemegang sahamnya, alam pikir pemerintah Provinsi Riau, bahwa BUMD itu adalah entitas bisnis, bukan entitas politik.